Ministru Defeza Filomeno Paixão hateten, FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste tuir planu sei halo rekrutamentu espesiál fulan Marsu tinan ne'e. Ministru Defeza Filomeno Paixão hato'o asuntu ne'e hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, loron 21 fulan Fevereiru tinan 2023. Rekrutamentu espesiál ne'e ba liuliu ba na'in 100 pessoas, 80 tal pessoas, sira-ne'e preokupa ba ofisiais, la'ós la iha ne'e la'ós rekruta ba soldadu ou kabus ou sarjentu, maibé ba ofisiais para mais tarde atu bá okupa espesialidades téknikas ne'ebé iha FNT nia laran. Por ezemplu, médikus, enjeñeirus, topógrafus, telekomunikasoens, iha fatin sira ne'ebé ita presiza, portantu, iha ramus ne'ebé ita sei hala'o sira iha FNT. Ministru Defeza mós dehan, durante enkontru Prezidente Repúblika José Ramos Horta ko'alia kona-ba dezenvolvimentu defeza no F-FDTL husi tinan 2018 to'o tinan 2023. Reportajen Selfiana Kat, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Membru Parlamentu Nasionál husu governu hadi'a estrada no ponte aat sira iha munisípiu no postu administrativu, hodi fasilita servisu preparasaun ba eleisaun parlamentár. Iha plenária Parlamentu Nasionál, segunda-feira semana ne'e, deputadu Dário Madeira dehan, dalan ba postu administrativu barak mak ho kondisaun aat no grave ne'ebé presiza hadi'a. Tanba wainhira governu la tau atensaun ho urjente, maka sei prejudika ba servisu órgaun eleitorál ba eleisaun parlamentár tinan 2023 ho di'ak. Ho estrada sira ne'ebé liga ba postu administrativu sira. Ha'u repete beibeik, postu Uatucarbau presiza estrada tenke hadi'a tanba eleisaun besik. Ba fasilita liután STAE sira atu lori urna sira ba iha postu sira, suku sira ne'ebé la besik ho estrada. Ne'e importante tebes. Tanba pedidu iha agora situasaun iha estadu nian mai obriga tanba ema hotu tenke fó prestasaun servisu di'ak. Entaun ha'u husu para Ministru Obras Públikas bele responde pedidu ne'ebé dala barak ha'u iha fatin ne'e tanba to'o agora seidauk iha informasaun, nein iha mobilizasaun ruma ne'e ladún di'ak. Nune'e mós deputadu António Bianco husu ba governu atu hadi'a lalais estrada no ponte hirak ne'ebé aat. Nune'e servisu órgaun eleitorál ba eleisaun parlamentár labele atraza. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo, promete sei enkamiña asuntu ne'e ba Ministériu Obras Públikas para bele halo intervensaun ba problema ne'e ho sériu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Parlamentu Nasionál manifesta votus pezár ba saudozu Domingos Pinto Nahak, ho votus a favór 31, kontra no abstensaun zero. Saudozu Domingos Pinto Nahak, durante tinan barak halo knaar nu'udar Diretór Jerál iha Ministériu Interiór, no ikusliu sai nu'udar Asesór Jerál iha Autoridade Protesaun Sivíl, hakotu iis iha loron 11 fulan Fevereiru tinan ne'e. Saudozu Domingos Pinto Nahak moris iha Viqueque, loron 3 fulan Juñu, tinan 1954, oan husi Jacinto Pinto no aman Beatriz Pinto. Deputadu proponente David Dias Ximenes haktuir, Parlamentu Nasionál sei presta votus pezár ba saudozu Nahak, tanba fó ona kontribuisaun ba prosesu luta libertasaun nasionál. Iha estrutura be Zé Marcelino nian. Ne'ebé ha'u atu salienta ne'e katak termu ne'ebé rende ba Indonézia ne'e, talvés ne'e adekuadu. Porque em 1979, kuandu ha'u desloka ba UTT, nia mai entrega ha'u surat ida asinadu husi ita-nia saudozu Sahe, ne'ebé husu atu organiza daudaun ona vila laran, maibé nia organiza daudaun ona. I momentu ne'ebá mós ami 77 ami simu tiha ona buat ida CDR. Ne'ebé nia mós mai duni surat ida-ne'e, nia dehan kedas mai ha'u katak, ha'u surat ida-ne'e mai para ita-boot sira haree oinsá mak bele book an vila laran, mas ha'u mós dehan ba, nia surat ne'e, ami simu tiha ona husi kamarada Mariano. Deputadu José Agostinho Somotxo salienta, sentidu kondolénsia ne'e hanesan misaun ida presiza kumpre hodi presta ba saudozu Domingos Pinto Nahak ninia kontribuisaun durante tempu ukun pasa. Entretantu, Prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto Guterres Lopes afirma, dadus kona-ba saudozu nian, meza gabinete Parlamentu Nasionál rekolla husi família matebian, hodi hasa'e rezolusaun Parlamentu Nasionál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Governu Japaun liuhusi Embaixada Japaun iha Timor-Leste apoiu karreta bombeirus tolu ba Autoridade Protesaun Sivíl. Serimónia entrega karreta tolu ne'e realiza iha edifísiu APC Caicoli, Dili, tersa-feira, loron 21 fulan Fevereiru tinan ne'e. Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Tetsuya Kimura hateten, entrega karreta bombeirus tolu ne'e oinsá mak bele asegura povu husi inséndiu ruma ne'ebé akontese. Obrigadu barak, ohin loron ida-ne'e ha'u atende serimónia entrega bombeirus tolu ba povu Timor-Leste. Ida-ne'e hodi ba sira, komunidade sira-nia seguransa, hodi bele moris protejidu liu. Ida-ne'e hanesan prezente ida husi governu Japaun, husi povu Japaun ba povu Timor-Leste, hodi bele sira kombate inséndiu ne'ebé ke sei akontese iha Timor-Leste. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Joaquim Martins, hato'o agradesimentu ba governu Japaun ne'ebé apoia ona sira liuhusi karreta tolu ne'e. Dezde Timor-Leste hetan independénsia, governu Japaun sempre iha ba sira, kontinua fó apoiu sira, liuliu bainhira hasoru situasaun difisil ruma. Ne'e mak ohin ita-nia atividade, ita agradese ba iha governu Japaun, ba povu Japaun, ba iha ajuda sira-ne'e. Ita hatene katak dezde Timor-Leste independénsia, Japaun sempre iha ita-nia sorin, sempre iha nafatin ita, iha área ohin hanesan embaixadór dehan. Tanba ne'e maka ita hakarak atu bele hetan kooperasaun di'ak liután ho Japaun. Ohin ha'u dada liután ho embaixadór, i ha'u mós aproveita tempu para husu apoiu ba iha governu Japaun, liuliu iha área hasa'e kapasidade ba ita-nia rekursu sira. Ita hatene katak ita-nia autoridade nasionál, ita presiza mós apoiu ba hasa'e kapasidade ba ita-nia rekursu umanu sira. Embaixadór Japaun mós informa, iha pasadu, Japaun suporta ona karreta bombeirus lima, ne'ebé agora daudaun halo operasaun ba munisípiu sira. Iha futuru, sira sei fó treinamentu online, hodi kapasita membru bombeirus sira, hodi hala'o servisu ho di'ak. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. UJAIT ho Ministériu Saúde hametin institusionál iha prosesu demokrátiku. Workshop foti desizaun bazeia ba dadus la'o ba governasaun ida efikás ne'e hala'o iha Hotel Gil Villa, loron 21 fulan Fevereiru tinan 2023. Reprezentante UJAIT, Ami Partida hateten, UJAIT ho hakat boot hodi harii nia estrutura sira, hametin institusionál iha kuadru avizu sira, prosesu demokrátiku sira no rekursu umanu, husi korpora foti desizaun bazeia evidénsia mak elementu esensiál. Faktu ne'ebé loos, informasaun ne'ebé konsensuál, no konsultasaun ne'ebé envolve ema barak iha implikasaun prosesu ida. Fó hakat boot hodi hadi'a ninia infraestrutura sira, hametin ninia kuadru institusionál sira, prosesu demokrátiku sira, no rekursu umanu. Incorporating evidence-based decision-making is one essential element of that nation-building effort. Inkorpora prosesu foti desizaun bazeia ba evidénsia mak elementu esensiál ida husi esforsu konstrusaun nasaun nian. Effective policies are defined based on reliable, quality information. Polítika ne'ebé efetivu define bazeia ba informasaun ne'ebé provável no ho kualidade. Accurate data, contextual information, and wide consultation are a few of the critical tools that decision makers rely on to help them identify the most beneficial course of action. Dadus ne'ebé loos, informasaun ne'ebé konsensuál, no konsultasaun ne'ebé envolve ema barak, mak instrumentu krítiku balu ba sira ne'ebé foti desizaun atu tulun sira identifika dalan ne'ebé di'ak liu atu foti desizaun. Nowhere are the implications of this process greater than in the health sector, which is why we are all gathered here today. La iha implikasaun husi prosesu ida-ne'e iha fatin seluk mak boot liu fali setór saúde nian. Tanba ne'e mak ita hotu hamutuk ohin loron iha ne'e. Nia mós dehan, Estadus Unidus iha kompromisu atu apoiu dezenvolvimentu Timor-Leste ne'ebé eskluzivu, prosesu saudavel no autorreziliénsia ida ne'ebé aas. The United States is committed to advancing a more inclusive, prosperous, and healthy Timor-Leste that is increasingly self-resilient. Estadus Unidus iha kompromisu atu apoiu dezenvolve Timor-Leste ida ne'ebé inkluzivu, prósperu no saudavel liu, ho autorreziliénsia ne'ebé aas. In order to achieve this, we address Timor-Leste's development challenges by improving human capacity, expanding workforce development, and strengthening health governance, while always considering the sustainability of our interventions. Atu bele atinje ida-ne'e, ita responde dezafiu dezenvolvimentu Timor-Leste nian liuhusi hadi'a kapasidade umana, habelar dezenvolvimentu forsa traballu, no hametin governasaun iha área saúde nian, hodi haree nafatin ba sustentabilidade husi ita-nia intervensaun sira. A healthy country needs a strong health system, and USAID's Health System Sustainability Activity supports the Ministry of Health's efforts to bring about that reality. Nasaun saudavel ida presiza sistema saúde ida ne'ebé forte, no USAID nia atividade sustentabilidade sistema saúde apoiu esforsu Ministériu Saúde nian atu lori esforsu ne'e sai realidade. Husi objetivu ne'e atu atinje Planu Estratéjiku Nasionál husi setór saúde ba tinan 2011 to'o tinan 2030, ho povu ne'ebé klaru ka sustentabilidade ho reziliénsia sistema saúde. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Ministériu Saúde harii ona postu saúde no konstrusaun infraestrutura sira seluk. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo hato'o asuntu ne'e hafoin halo abertura ba foti desizaun bazeia ba dadus la'o ba governasaun ida efikás iha Hotel Gil Villa, tersa-feira semana ne'e. Ita hotu sei hatene katak Ministériu da Saúde halo avansu ne'ebé mak naruk, dook liu ona. Se ita konsege lori ita-nia halo konstrusaun ruma, provide ka oferese ou fornese infraestrutura ruma iha fatin ne'ebé mak rurál tebetebes, ne'e la'ós simples. Ne'e servisu ida ne'ebé ita halo ona. I dala ruma ita halai uluk tiha. Ne'e ha'u dehan beik ona. Entaun halai to'o iha foho leten ne'ebá, estrada seidauk to'o iha ne'ebá. Eletrisidade la to'o iha ne'ebá, bee la to'o iha ne'ebá. Entaun saida mak ami halo? Ami servisu hanesan ema saúde, ami servisu mós hanesan Ministériu Obras Públikas. Maibé ha'u mós lakohi iha ne'e atu fó sala Obras Públikas, lae. Buat saida servisu ho ninia dalan hotu atu loke estrada ida ba iha área rurál ida, ne'e presiza orsamentu. I ita fila fali mós ba ita komunidade. Será que ha'u tenke lori ha'u-nia uma ba hela iha foho leten ne'ebá? Ka tenke haree nafatin ida ne'ebé mak ha'u tenke hela ba para bele hetan asesu ba bee moos, asesu ba eskola, asesu ba saúde, asesu ba estrada. Ida-ne'e mak importante, ida-ne'e mak la'ós ema ida de'it mak atu hanoin, maibé governu tenke hanoin ona ba ida-ne'e i governu mesak mós labele halo ida-ne'e, tenke iha kontribuisaun, kooperasaun husi ita komunidade rasik. Governante ne'e mós dehan, knaar ou responsabilidade sira-ne'e ba iha administrasaun munisípiu, xefe suku no xefe aldeia sira, bele trata sira-nia populasaun atu hela hamutuk. Bainhira halo postu saúde barak iha área rurais no estrada iha área rurais, aban-bainrua ema hotu hetan asesu ba fasilidade saúde no estrada. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Funsionáriu foun na'in-tolu simu tomada de pose atu serbí Estadu no área negósiu estranjeiru no kooperasaun. Serimónia asina termu aseitasaun ba funsionáriu foun na'in-tolu hala'o iha Salaun Nobre Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, tersa-feira semana ne'e, ne'ebé rekruta iha tinan 2022. Funsionáriu foun na'in-tolu ne'ebé simu tomada de pose ne'e kompostu husi Olívio Paulo de Deus, tékniku superiór grau B, Afief Umar Sultani, tékniku profisionál grau C, no António Guterres, tékniku profisionál grau C. Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Adalgisa Reis Magno, sente orgullu tanba durante ne'e funsionáriu sira esforsu no dedika sira-nia an atu tuir ezame. Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun presiza funsionáriu barak, tanba Timor-Leste sai membru ASEAN, presiza ema funsionáriu sira atu halo observadór no partisipa reuniaun sira. Ha'u sente orgullu tebetebes, tanba husi mais de 1000 aplikantes, sira na'in-tolu mak liu. Quer dizer, sira na'in-tolu iha duni dedikasaun, sira hakarak duni aprende, estuda duni, hodi bele pasa iha ezame sira-ne'e. Tanba ha'u rona katak ema balu mai ko'alia ho ha'u, sira hatete dehan sira la liu, sira-nia not even, seidauk tan halo entrevista, maibé sira hatama de'it dokumentus mós sira la liu ona. Quer dizer, sira na'in-tolu ne'e ema ida ke kuidadu tebetebes, fó atensaun ba pormenores, sira la hanesan gagaba, la hatama de'it, maibé sira kuidadu, sira hatama i fó atensaun maka'as tanba sira hatudu duni katak sira hakarak liu no sira hakarak sai funsionáriu MNE. Ita presiza funsionáriu barak loos tan, tanba ita hotu hatene katak em princípio, ita sai ona membru ASEAN, ita sai observadór de'it, mós konvite naba-naba de'it, konvite barak loos, dezde Milena hanesan SEAM leader, por enquanto, nia sei partisipa iha reuniaun barak tebetebes, no mós ASEAN diretór sira ne'ebé maka kaer asuntu. Iha fatin hanesan, Komisáriu Asuntu Disiplinares, Fausto da Silva Freitas hatutan, funsionáriu foun na'in-tolu ne'ebé simu tomada de pose ne'e liuhusi prosesu ida atu serbí Estadu liuhusi área negósiu estranjeiru. Obrigadu barak ba maluk sira hotu. Ita-nia maluk na'in-tolu ohin fó tomada de pose ne'e, tanba liuhusi prosesu ida ne'ebé ke la'ós fasil, maibé hahú husi 2018 to'o ohin, mak foin tomada de pose liuhusi konkursu ne'ebé ke kompostu husi relatóriu ohin aprezenta dehan katak 1136 e tal, mas liu de'it na'in-tolu. Katak ne'e rigorozu, la'ós fasil, mas konsege hamosu funsionáriu na'in-tolu ne'ebé ke atu serbí ba Estadu liuhusi área negósiu estranjeiru. Tanba ne'e, husu funsionáriu sira atu labele komete partidu polítika ruma. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.